Bekkunore juju janei ecche video bo suru gorongotte. Ami hudu jei tomaloi share gurim mui, iye mui tomtomot uttong. Ami jette olode harasuri Bogojadi sidu aide, ei prothom bar jawa, er age ekbaro no jang mui. Asole onek dinor monor iccha puron oye, te samne degi paror ibe olode Bogojadi somibar gate-to aide, te hure aje mui ekkan diyan ghor dekkong, hintu siyot manuj no degong. Te samne jiyan degor siyan olode jatri sauni, te ami ikke indi somebongoi gate-ot bidire. Te gate-o bidire degor tumi Buddho un sajenei toyon sur guri den side-onni, te ye so indi aro bam side-onni un Buddho elak. Te sigunore mui ekkan video gurilung. Te ami jade siyot olode doganottun mombatti agorbatti lolong. Mui jehetu hiyongot jehetu jer batti age batte siyani no lole do no obo, obosso ami lolong. Te aste guri bidire samne sindi somibongoi. Ei ye so ase pase poribessani etto dol, etto poriskar. Ene te mon manosikota gom oi jai de. Hiyongot jeinei joto mon harap ok, te ami oye degor se siribonni ikke jeyong, huddur siri noi, huddur rasta, etto dol siriboyo, jane mon pran bekkani gom lagi jai oi. Te iyen olode main hiyongani, se degor tumi bor gurinei, ase pase phul sara gaj, nana rokom gaj lageyon, mui no sinong se gajchun aide, hi hi nam hobor no pang, se gajchunore video gocchong. Te ei mo picchendi view ani degor, onek dol siyani. Iye so samne Buddho un hub dol, ekkan ekkan guri mui tomalloi video guri degem jotoduk parong. Te indi olode, indiyo degor tumi majganendi olode rasta, te side-onni gaj lageyon. Iye jinis ai sini Buddho eto gom lakke. Te mui ekkena sujog pele olode mui hiyongot jang, Ramatte thakke o sikke mui Bono Biharot ekkena somoi pele olode jang. Te batti ange batte olode mui iyot ready ongor, batte etto buyer elo, battiun ai no allung, te ene bade bojei dinedi icchonge, etto bar chesta gocchonge batti ange batte, battiun no jolodon, buyere muri jai o ai de, te jeredi no arinei battiun ene bade bojei di icchong, agor battiun ene bade bojei di icchong, etto buyer elo, dibucche madan do buyer, te battiun mui jale no parong, jalele more, jalele more, te no parinei te battiun se bade bojei di ta icchonge, ar hissu guribar nei. Te ami degor onekkon chesta gocchong mui battiun angebatte, hintu ses moj battiun mui jale no parong, buyer, etto buyer, se samne gundi dibe degor, indi ekko, e pase ekko, se gundigun olode mui gonda mari dong, se video an mui iyot no degongor, pore degem. Te samne degor etto poribessani dol hobar moton, ui samnedi degor sindiyo Buddho agon. Te ibe olode nam ai de, dejor nam lega age se iyebot. Te samne potaga degor, ei so indiyo hub dol dol poribessani, etto poriskar porisonno degile ene te gom lagibo. Te tumi jara jara Bogojadi harasuri no jo tara somoi pele guri ecchogoi, hub gom lagibo. Indiyo degong potaga, mon manosikota fresh oi jebogoi ai de. Ekkena somoi pele olode hiyongot jeba, te mui olode hiyongot jang, karon icche age helle nei, hokke har hokke hi oi hono thik thigana nei. Te ekkena somoi pele olode ei ami hiyongot jebong, punno guribong, ekmatro punno ani mui mone gorong ai de, jotodin baji tebong, mane punno gorana ai de, hone hikke hi oi hobor no pebong. Te mui mone goronge ekkena somoi pele punno gorana, punnor bagidar ona. Te aro tomare mui indi degangor guri piri etto dol jagani. Te jibono prothom bar jelunge ai. Te video bo e pojjonto, gom lagile.